Wapor Rwotwa Yecu. Praise Jesus. Adwogo bot jo i nino matin kacel ki dul mony pa Lubanga ma gin aye lutuc jiri ma gin gia ki i The Chosen Evangelical Revival. We are back again today on live on air to preach to you the gospel with my fellow servants who we work together with. I nino matin-ni wamito wawiny dwan Lubanga. Today we want to hear the voice of God. Ma a ki i Ginacoyane. Which is from the scripture. Wi lok ma merwa wacci. The heading reads. Kalakala pa dano i kom Lubanga. Being doubtful on God, being doubtful. Mito waniang kit macalo dano tye ki kalakala i kom ngat mucweyogi kwede. We really want to understand how human beings doubt God, the creator. Wangeyo dano ducu ngeyo ka gin ma kilwongo ni kalakala. We know everyone knows what doubt means. Kalakala To doubt. aye obedo dano ma pe tye ki gen i kom gin mo-ni. If someone is doubtful, it means you do not have hope on something. Dano ma pe tye ki yeyo ni gin mo-ni tye ada. You don't trust and you don't really accept that something is real. Ci mini kare akara. Then it brings for you what we call doubt. Kadi ka bed tye i kinwu wun ki lawoti ma wukwo kacel onyo laremu. For example, you can have a friend. Ka tekke kare akara tye i kinwu wun larem mo-ni ma wulwongo amewu ni wun lurem, ento ngat acel acel kare akara onyo ngat acel mo tye kare akara i kom lawote. If you are two friends, but if for instance one of your one of you has a doubt against the other one, you don't really trust one of your partners. Lok ducu ma lawote-ni loko en kare akara ka lok-ki tye ada. If everything your friend tells you, you will always doubt if it's real, if it's the truth. Kadi ka bed cikkene ma en ocikke ni abitimmi gin mo-ni, en kare akara ni ngeni pe tye loko lok ada nen calo. If he makes a promise to you that I will do for you certain thing or something, you will begin to doubt if it's real, if he will really do it. Nyo ni in pe itye ki yeyo i kom i kom kit pa lawoti-ni ni tye kit tye ki kit me ada. That means you don't trust the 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 feelings of your friend, you don't trust the actions that your friend is really real or truthful. Kadi ka bed laco ma gin gitye ki dakone i ot. For example, if you're married to a woman in the house. Tek ki kare akara tye i kin jo-ni, kwo ma i kin jo-ni pe obibedo kwo mayot. If there is the element of doubt between the two partners, life will not be easy between them. Kuc bene bedo pe i ot eno. There will even be no peace in that house. Tek ki kare akara tye. If there is doubt. Ma ngat acel acel kalo akala i kom lawote. If one of them doubts each other. Ka dako tye akala ki kare akala i kom cware. If a wife has doubt on the husband. Ka cware okato woko ma cware ocito obuto i cafari mo. For instance, if the, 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 the husband goes for a trip outside and sleeps there. En pe bedo ki gen i kom cware ni butone mubuto kunnu-ni pe otimo bal mo ki dako mo. He or the, the wife will not have hope or the faith that since the man has slept outside, he did not have a, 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 I mean, um, se sex with a, a woman. Bedo ki kare akara. He, she will always be having doubts in her Kadi mind. cware odugu. If the husband comes back, Bedo ki kare akara. She will have doubt on him. Nen calo tye ka dak ki mon mukene. That probably he is moving out with other women. Kare akara eni kwanyo kuc ki i kin laco-ni ki dakone. That doubt will remove peace between the two partners. Ento ka kare akara peke i cwiny dako. But if there is no no doubt. Ma en tye ki gen. And the woman trusts the the husband. Ni cware-ni kite atir. That my husband is righteous. Ma kede ka bed woto. Even if he travels. Angeyo ni pe tye kit dako mo ma en mito. I know and I trust that there is no woman that he is in love with. Dako ni bedo ki kuc. That woman will have peace. Kadi ka bed cware ocito obuto cabit acel onyo dwe onyo kede. Kadi tye i tic mo ma gwok tic pa gamente nyo tic mo me lobo ma en tye olako woko mogo bedo dwe kulu, en pe tye ki kare akara pien ngeyo ni cwara kite atir pe lalak ki mon. Even if the husband goes out for a whole week, a whole month for a trip and sleeps there for the whole of that month, the wife will not be having any doubt on the husband because he trusts the, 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 the husband. Bedo ki kuc. She will have peace. Ka cware odwogo, If the husband comes back, jolo ki kuc. she will welcome him Kwo with kede peace. bene ki kuc. Will stay together and live in peace. Cwinye pe poto. The heart will not be broken. Ni man tam onongo otinga two okella. That probably has brought for me a disease. Pien dano ma kikalo akala ma kite ata ata Ka ocito ma woto liwek wek ki mon mukene, kelo two i ot. Because someone who has a, a queer character where you doubt the character, if he goes out and sleeps with women, will bring a disease in the house. Kadi ka laco ma kalo akala i kom dakone. Even if a man will doubts a woman. Ka dakone okato woko i cakwara mo, ocito obuto kunnu, en bedo ki kare akala ni dako-ni tyaka dong dano ma kite atir, pe dok co mukene nongo tye kwede kunnu. If the wife goes for a safari and sleeps there, the husband will be having a lot of doubt that possibly is there no man who will be sleeping with her from out there? Ento ka en tye ki gen. But if he has hope. Tye ki yeyo. He has the faith, the Ni belief. dakona ni dako ma kite atir. That my wife is righteous. Atikane ka dako ma woro Lubanga. Especially if a woman who worships God. En kong keto genne i kom Lubanga ma dakone woro. You first have the trust on the God the woman fears. Ni dakona ni lworo Lubanga. That my wife fears God. Dano ma lworo Lubanga pe timo gin-nu Someone who marac. fears God will not do any, will not commit an offense. Ma nyuto ni kadi ka ocito obuto cakwarine ka odwogo, angeyo ni nongo gwoko cik pa Lubanga, pe timo gin-nu marac. That means even if the person leaves the home and goes for a safari or for a trip, will fear God and not do commit an offense. Dano-ni bedo ki kuc kadi ka bed dakone odwogo. The husband will have peace however much the woman goes out and comes back. Wek kong wanen kal akala pa dano i kom Lubanga. Let us first take an example of how God, I mean, human beings doubted God. Ngo tic mere ma kal akala kelo ma dano romo cako tiyone dong? What will doubt bring as a result of uh, not uh, human beings doubting God? What is the result? Ka calo wabolo labol ni kare akara i kin laco gin ki dakone, kuc bedo peke, gin ma kare akara kelo en aye lweny i ot kenyo. Just like if we give an example that if a husband or a wife does not trust the husband, that means there will be no peace and war, battle will begin in that house. Pi man wanen kare akara pa dano i kom Lubanga ki ngo ma dano otimo pi nyuto kalakala-gi ni gin pe gitye ki gen i kom Lubanga, gin bene pe ye ni Lubanga-ni tye ada. For this reason, let us see examples of how people mistrusted God, people doubted God, and they don't even accept that God is real. Let us read from the scripture. Nia cura 14. Exodus chapter 19. We're reading from Exodus. Wakwano manonok, ocito mabor, ento in dong ki i ngeye, mak en bua wang buk-ki, ci kwan ityeko, wek dong inge kit macalo kare akara oweko jami orubbe kwede i kin Lubanga ki dano. We are going to read a few verse from uh, that uh, chapter of Exodus 19. We'll read just few verses, but we want you at your free time to read the whole of that uh, chapter, and then you'll begin to understand how people really mistrusted, they doubted God. Ah, coc ma i wiye kwane ni, Uh, the, the heading reads, Luicrael i te got Cinai. The, Israel, the, the Israelites under Mount Sinai. I kom tyeng acel, Verse 1. I kom por dwe me adekke, nia ma jo Icrael gua ki i lobo Ejipt, guo i tim Cinayo i kom nino meno. Ka guo woko ki i Repidim, ci gubino i tim Cinayo, gugony i tim. Jo Icrael gugony kunnu i nyim got. Ka Moses oito malo bot Lubanga, ci Rwot olwonge ki i got kun waco ni, Ibiwaco ki jo me ot pa Yakobo kit man kun itito ki jo Icrael ni, 'Rwot owaco ni, Dong wutyeko neno gin ma atimo i kom jo Ejipt. Kit macalo yam atingowu ki bwom ocur akelowu bota, pienno ka wubiworo doga kun wumako gicikkena, ci abibedo jona, wubibedo jona kikome i kin rok ducu, pien lobo ducu mera. Wubibedo ker ma lwakke ajwaki ma an aye aloyo, wubibedo rok maleng. Meno aye lok ma abiloko bot jo Icrael. Ya, meno lok pa Lubanga. That was the word of God. I kare ca Moses ma otero jo Icrael ya ki i Ejipt. That time when Moses led the people of Israel from Egypt. En keken aye onongo Lubanga loko kwede. He alone was someone who God would communicate to. Ka Lubanga mito lok ki lwakke. If God wants to speak to his people. Lwongo Moses. He calls Moses. Moses cito i wi got. Moses will go on the mountain. Ka en winyo dwon Lubanga ki kunnu. And will hear the, the, the voice of God from there. Lubanga loko kwede ki kunnu. God speaks to him from the mountain. Ka wacci dwok lok eni lok bot lwak. And will command him to take this message to the, to the people. Ci lokke en ma tin kikwano ni Onongo dong jo Icrael gin gua ki i Ejipt dong guri dwe adek ma pud gua aya ki i Ejipt dwe adek. The scripture now which we are reading today was at the time when the Israelites had left Egypt for 3 months and now they had gathered under Mount Sinai. Ci Lubanga onongo ni kare ma gin dong o i te got Cinai, Lubanga onongo ni Moses, Bin doki wek dong alok kedi i gin ma myero lwak gutim. When they arrived at Mount Sinai, God called Moses to come to him so that he would tell him the message that he wants the people to do. Ci owacci, Ka wuworo doga, wun wuneno gin ma an atimo piwu ki i Ejipt Then me he, kwanyowu. then he said, If you worship what I've said, if you respect my word, you have seen what I did to you while removing you from Egypt. Pi man ka wubiworo doga. For this reason, if you will follow my commands. Wun wubibedo rok ma gin jona kikome. You will be a tribe, a nation that is my own. Dok bene ajwakkiwu, ajwakkiwu nyo lucecerdo ma mewu, gin gubibedo jo ma an aye atelogi. And all your high priests, all your leaders will be people that I will lead them. Pien i wi lobo kany, Because here on earth, wan watye ki ajwaki. We have very many priests. Ma Lubanga aye pe telogi. That are not being led by God. Ma gin, gin dok ginaketa pa Lubanga, ma Lubanga aye ocweyo, aye dok gin telogi ma kaka Lubangagi. There are certain men of God who are led by crea, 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 creatures, things that God had created, not God himself who created those Ci things. Lubanga omoko bot jo Icrael ni, An aye abibedo ajwak, Lubanga latela ajwakkiwu. Then God confirmed to the children of Israel that if you worship me, then I will be the one to lead your priests so that they will follow me. Meno cikke ma Lubanga ociko ki jone. That was a command that God gave those people. Ka ikwano ocito i tere piny kit macalo kwanne bor, pe wamito wawot kede nakanaka. If you read downwards to the last point of the scripture, Ibinongo ni Lubanga owacci, Kong in Moses, kel lwak wek gin gurwatte kweda i te got kany. You'll find somewhere where God said, Moses, bring my people that they will meet with me here under the mountain. Wek ati tic ma kwanyo kare akara o ki i kom ki i cwinygi. So that I perform an act which will remove doubt from their lives. Ci ka ikwano ocito piny, Lubanga onyutte bot jo-ni i te got Cinai i caa ma dong tye ka bino ka rwatte ki jo-ni. If you read down in the, that same chapter of the scripture, you realize that God showed himself to the people of Israel when he was coming to meet them at the mountain. Ma obino ki twon twero ma piny mor amoya, piny yenge ni gici gici gici, lut kot wil, lut kot piny mor ni tir ata, pol oboyo piny bino abina i ngom. He came when there was a lightning striking everywhere, an earthquake, and the, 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 the like you look like the, the, the heaven was coming down. Ci lworo omako lwak. Then fear came upon the people. Lwak owacci Moses. Then the people told Moses that Moses. Wan dong pe wamito ni Lubanga aye obin olok kwedwa. We now do not want God Himself to come and speak to us. Watye dong ki twon lworo mo ma pe myero dok omedde. We are filled, we are filled up with a lot of fear that we do not want it to, to continue. In aye dong ilok kwedwa. You now speak to us. In igam lok ki bote yak ilok kwedwa. You pick the message from him and then bring and tell us. Ento onongo kingeyo ni gwok kare akara dong oa. And yet uh, they, we, they thought that probably doubt had gone away from the people of Ento Israel. Lubanga onongo mito kwanyo kare akara-o Because God wanted to remove doubt from their hearts. wek gin onge ni en etye. So that they should know and understand that He is there and He's living. Lok ma Moses kelo akela-ni, lok ma a ki bote, pe lok pa Moses. En bene ma i won lok dong kong ibino inyutte wek inge ni lokke a ki bote. Those messages and commands that Moses always brings to them is from him, God, not Moses' word. So he wanted to come and show himself that people should know that he is living. Meno gin mumiyo onongo dong kingeyo ni kare akara dong oa ki i cwiny jo-ni. At that time, when they stopped Moses and, and God from coming to meet with them, uh, we, they thought that probably doubt had gone away from their hearts. Ento wek kong wanen ni dano kadi ka bed Lubanga ti gin mo ma kome nen ni ngam ngam ka maleng, kadi gin ma gin bongo ma mako ki cinggi, dano pud bedo ki kalakala iye. But let us see, Kalakala pe a. let us see another story which confirms that even if God does something tangible to human life, something that you feel with your own hands, you still have a, you will still have later on have developed doubts. Wek kong wanen en nia eno nia acel-li, gin ma nyuto kalakala pa dano, ni dano kalakala pe oa ki i cwinygi. Let's read from that same uh, Exodus, which will show us that doubt did not leave these people. Cura 32 wacako i tyeng acel. Uh, chapter 32 from verse 1. Exodus chapter 32 from verse 1. Yeah. Cwak karatac 81. A Coc ma i wiye, Latin twon me jabu. Latin twon me jabu. Um, the reading is the small calf which was made of gold. Ka lwak guneno ni Moses dong ori pe dwogo piny ki i wi got, ci gucokke gugure kengi bot Aron, kun giwacce ni, A malo, itim ki wan lubanga ma bitelo wiwa, pien Moses man ma en aye dano ma yam okwanyowa woko ki i lobo Ejipt, pe dong wangeyo gin mutimme i kome. Ee, meno aye doki adwogi me kalakala. That was the result of doubt. Gin ma kalakala otimo. What doubt? Uh, re- result of doubt. Dano okato ki tam. People came up with ideas. Gucokke bot Aron. They gathered together to Aaron. Ma en aye tiyo onongo kacel gin ki Moses. Aaron, the brother of Moses, who, had, who was working together with him. Moses dok odok. Moses went back. Ka gamo lok ki bot Lubanga. To bring the commandments from God. Lubanga owaco Moses, Bin wek aconi cik ma in dong icito idor ki lwak. God told Moses that you come and I write for you the commandments which you should go and, and live with my people. Ci Moses odok i wi got. Then Moses went back to the mountain. Ci Moses ori kunnu. Moses took long on the mountain. Ma gwok kato dwe acel-lu. Probably more than a month. Dano okuro kore kwer. The children of Israel waited for him in vain. Lubanga pud tye ka coyo cikke. God was still writing down his commands. Ki bene tye ka pwonyo Moses pien Ka in dong icoyo cikko liweng, lapwony ka ocoyo cocce okanyo liweng, ocoyo liweng, ocoyo liweng, ocoyo liweng, ci dong cako pwonyo ki lutino. God was writing the script, uh, writing the commandments, and yet he was even teaching Moses. Because the teacher, if he writes all the scripts on the blackboard, he should teach now the children. Ni namba acel Lokke waco kuman, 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 namba aryo bedo kuman, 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 namba adek bedo kuman, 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 kuman. Moses obedo i training, onongo pud tye i training, kit ma lupwonye kicwalogi i training college wek kicit opwonygi kit ma gin myero gin obin opwony ki lutino. Ci Moses onongo kibedo ka pwonyo, Lubanga ocoyo cik ci obedo dong ka pwonyo Moses kit ma myero en obin dok opwony ki lwak. During that time, God was really trying to uh, undertake Moses through a training. of how he should come and uh, lead these people on those scriptures, I mean, on those commandments. He was telling them the meaning of each and every commandment. So he was training Moses, just like teachers go undergo uh, various trainings for them to come and train their students. Ci omiyo Moses ori. So it made Moses took long, to take long. Ci lwak dong gubedo piny guloko bot Aron. And people sat down and spoke to Aaron. Ni Moses man ma naka nino ducu keliwa lok ki bot Lubanga-ni dong ori, pe wangeyo ngo mutimo, cawa kene gwok bene dong oto, kare akala dong ocako wacci nen calo Moses oto. Now they, were, they started crying to Aaron that Moses, who used to bring for us words from God, has taken long, probably has, he, he's even dead. Now they started uh, doubting that Moses was dead. Ci gin gucako miyo tam dong. Then they started giving their own ideas now. Luryeko dong ocako keto ki tamgi. The wise people started coming out with their ideas. Tam mapat ki tam pa Lubanga. Different ideas from the idea of God. Tam ma kare akala aye okelo. Ideas which were which came out as a result of doubt. Ci dong gin gucako miyo tam kun gilego Aron ngo ma myero Aron dong otim. They started giving now ideas to and, and commanding Aaron on what he should do. Wek kong wawiny. Let us read from the scripture from verse A kom tyeng aryo. uh, verse 2. Ci Aron owaco botgi ni, Wukwany agit me jabu ma gitye i yit monwu ki awobewu ki anyirawu, wukelgi bota. Bring all the earrings of gold from your uh, women and your daughters and bring it to me. Kit meno lwak ducu gukwanyo agit me jabu ki i yitgi woko gukelo bot Aron. They did exactly what Aaron had commanded. En ogamo jabu ki i cinggi ci oteto ki nyol me lingo kome, ci otimo cal wod twon ma giliyo aliya. He picked all those uh, gold uh, rings and then he, he made a picture of a bull. Ci guwaco ni, Man aye Lubangawu, wun jo Icrael. Then they said, This is now your God, children of Israel. Yam okwanyowu woko ki i lobo Ejipt. He removed you from the uh, land of Egypt. Ka Aron oneno kit meno, ci ocako cano keno tyer i nyime. Ento giko. Thank you. Wuwinyo tam pa jo ma lukalo akala? Have you heard what doubt now brings? Wuwinyo kit ma jo ma kalo akala i kom Lubanga bwologi yot kwede? Have you now realized how people who doubt God can easily be deceived? Gin aye guwaco ki Aron ni, Timmiwa lubanga mo. They're the ones who told Aaron that make for us a certain God. Timmiwa lubanga ma dong itimo atima, pe dong muketo polo ki lobo, kitimo dong atima. Make for us some, some make for us some God, not the God who created heaven and earth. This is a God you just create on your own. Wek en aye dong ole telowa me cwalowa i lobo ma kiciko pire. That this man-made God now can continue leading us to the promised land. Ci Aron Then Aaron, pi lworo dwon lwak. because of fear of the crowd of people, Owacci, Ocoko gwilo jabu ma i yitwu, mogo ma iketo i wumwu, mogo ma iketo i ngut betwu, mogo ma wuruko aruka i kor tyenwu, i kor tyen mon, wucok ki bot mon, wucok ki bot anyira, Wucok ki bot awobe, wucok ki bot co, wucokgi liweng, wukella kany, wek dong anen kit me timowu Lubanga, wek atimiwu Lubangawu. Then Aaron commanded the children of Israel that bring all the earrings made of gold and all the bangles which are made of gold that are on your women and your children, so that I can make for you a God. Ci gin gucoko keno. Then they gathered all the good things together. Aron dong odonyo i kom teto Lubanga dong ki nyonyo, Aaron ki started, nyol. Aaron started making gold out of uh, metal. Oteto Lubanga, oteto, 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 oteto i cal dyang, oketo tyene, oketo tyene, oketo wiye, oketo wu, yite, oketo, oketo yibe, oketo, ci ocubo dong ocung ni kun. He made it in form of a, a, a bull and make it, made it to stand in front of them. Calo meja-ni eni. Just like this, this, this table. Ci owaco, Man aye dong Lubangawu. Then he said, This is now your God. Ma okwanyowu ki i Ejipt en eni, en aye ateto-ni. Who removed you out of Egypt? This is the God I have made. Ma pud peya Aron oteto. Before Aaron made the God, Onongo Lubanga-ni tye kwene i kare ma kitye ka kwanyo jo Icrael ki i Ejipt? Where was- Lubanga-ni eni tye kwene? Where was this God that people of Egypt were being removed, I mean, of Israel were being removed from Egypt? Where was this God that Aaron made with his own hands? Onongo pud eruko i ngut cing, mogo eruko i ngut, mogo eruko i yit. Mogo iruko i um, mogo aye lukanyo dong pud Lubanga tye iye ento en Lubanga aye okwanyo jone adada ni ka ka onongo niang tye i wi jo ma kalo akala. This gold was still being worn in the hands, in the ears, and in the nose, just like rings. If they really had understanding in them, would they really know that this is the God who removed them from Egypt? En gin omiyo okelo okelo dong akeca o i cwiny jo ma woro Lubanga. That is why the people who really truly worship God became angry. Jo dong gucako neno ni ka gin ma kiruko i cing, iruko i um, iruko i ngut, iruko i ngut, en aye kare kiyubo doko Lubanga ci dong wan ma waworo Lubanga i dulwa watito lukula kulu gin eni dong weng ngat mo pe oruki. Omiyo dul kanisa mukene ding wa ruko en lakolo gin ni loko doko Lubanga ni o. That is, why, that is why certain people who fear God, they realize that if now things that we make, uh, we, that we put on our hands, like, like gold rings and earrings and everything, are made to become God, now we reject to put on them. Gukwero wa keto cal gine bedo weko loko gibedo cal jo Icrael na yam gin oruko yaka dong gukwanyo telo. They refuse to put on those uh, earthly things because it will turn them to be like Israel, Israelites who uh, made a god out of them. Eyo. Okay. Wek ko awacci. Let me first say. Ka ceng me kalakala pe rac. If the if the the the, the devil, the Satan of doubt is not bad. Pien kalakala tye ceng. Because doubt is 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 a is a devil. Kalakala tye ceng. Uh, to doubt is demonic. Ma ka ceng me kalakala opoto i komi. If you have dem, uh, this demon of doubt on you. Obikwanyo ki bot Lubanga. That, that, that demon will remove you from God. Ka pe cen me kalakala aye bango dano abanga. If it, it is the demon of uh, doubt which will make you uh, become someone who is like mad. You become confused. Gin ma jo Icrael guneno ki wanggi. What the Israelites saw with their own eyes. Ka kalakala pe cen-ni rac ada. If this demon, this, this possession of uh, doubt is not so bad. Onongo wi jo-ni pe romo lokke ki i kom Lubanga. They will not turn away from God. Pien jo-ni kadi guneno tango madongo apar ma Lubanga otiyo i kom Parao ki lwakke i Ejipt. Because these children of Israel saw ten great commandments, I mean, great miracles that God did on Pharaoh and the Egyptians. Lwak gemo mapat mapat pat. Many demons, many uh, signs that God performed, miracles. Kikelo gemo me remo ma kiweko pii ma tye i Ejipt weng olokke odoko remo keken. Dano mato remo, pe ineno kaka mo ma pii mo maleng tye iye. Imato remo kadi idek kadi imito tekki oryo neki, itedo dek ki remo, ilwokke ki remo ka imito ni komi obed maleng. Pien pii ducu olokke odoko remo. Ento ki tung bot jo Icrael, wang it ma gin gitwomo ki pii ducu ma gitwomo nongo leng ata, ento gibango jo Ejipt pud pe cito ka twomo kunnu. What God did as a miracle in Israel was to curse the waters of the, the Egyptians, that every water turned into blood. Everything that you want to do with your water, you want to drink, you're, you're thirsty, you want to bathe, you bathe with blood. But on the side of the children of Israel, they had clean water. And yet God um, confused the children of uh, Egypt not to go and drink from the clean waters of the Israelites. Meno ginanena ki lanyut ma Lubanga aye otiyo ma nyuto ni en Lubanga etye me kwanyo kalakala ki bot jo Icrael. Pien i kare ma jo kare ma Moses ocwalo lok bot jo Icrael ni arwatte ki Lubanga i tim, ci owacci an abino akwanyowu. Lok-ki owinye ki bot jo Icrael calo lok lok apoya ma onyo opoto i wi Moses. Those were signs of what God did to show the children of Israel that he was real and for real he was doing it. And yet when Moses went uh, and met God in the, in the wilderness, in the bush, in the burning bush, he came back and told the children of Israel that God has commanded me to come and remove you from this slavery. And all the children of Israel doubted what Moses said. Pi man Lubanga otiyo ni ene pi kwanyo kal akala. ni ngat ooro Moses ni kara tye. For this reason, God did these miracles to remove doubt, for them to believe that who sent, the person who sent Moses is real. Ka jo, ka Parao pud cwinye odoko nwang, pe oye jo Icrael oa. And yet um, Pharaoh was still hardened in his heart not to allow the children of Israel to, to, to move. Dok kikelo gemo nyuki. They again brought uh, a curse which was lies. Nyuki oonyo i kom jo Ejipt ni weng ma inongo bongo kom dano, dano ducu bedo kadi ka moo i ceng pe to, ticci me ngwecce dyeceng ki dyewor i kom dano ducu nyuki bedo nyomo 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 kom jo Icrael jo obedo mere mot wa kit nyuki mo pe i komgi. The children, God brought a curse in form of a small insect which was called lice, which would make eat up you. You scratch yourself the all day. You are scratching yourself. You try to hang your clothes on the on the sun, they will not go. So that thing eat up the children of Egypt for the whole day. And yet on the other side of the children of Israel, there was nothing happening to them. They were free. They were in peace. Meno me nyuto ni en Lubanga etye dok etye ki jo Icrael. That was to show that God is real, is alive, and is there together with the children of Israel. Okelo lanyut mukene ma en aye lanyut me ogwal pok. He brought certain signs again of frogs. Lwak ogwal pok opo ma piny be iwoto i kom ogwal pok ducu ka ka ma inyono nongo ogwal pok keken ogwal pok keken wa i agulu pii ducu ogwal pok agulu tiko ducu ogwal pok keno ducu ogwal pok Kabedo ducu ogwal pok weng, kabuto ducu buto i kom ogwal pok. The whole land was flooded with flog, with frogs, even in your water pots, all around your, your kitchen, everywhere, on your beds, everywhere was full of frogs. Bot jo Icrael, piny oling litit, gin opeke. And yet in the homes of the Israelites, there was nothing, no frog. Okelo dul bonyo, lanyut me dul bonyo ma obino oumo piny i lobo Ejipt, ocamo kit ginaketa, ginapita mo keken, pe ineno wange. Ento i poto pa jo Icrael, jami beco ma pe ineno wange, nyeko two bonyo mo ma opye iye. He brought, uh, he brought um, uh, insects which eat up every green leaves from the land of uh, Egypt. And yet from the side of uh, uh, the, the Israelites, there was nothing. Okelo uh, gemo me col piny ma piny col dyewor wa ki dyeceng weng piny col bot jo litit tit jo Icrael tye i deyo ma ka piny oyuto nongo oyuto ayuta ka piny oru nongo ceng tye ento bot jo Ejipt piny col mutu pe ineno piny. He again brought darkness to the children of Israel, where they would not see. Even during day, there was darkness. And yet, on the other side of the children of Israel, there was clean daylight. Okelo pee, ogoyo dok cam mukene ma odong i poto weng. He brought ice that destroyed every plantation. Okelo lanyut me to pa dyang, to pa lee, lee oto ma ngwec piny wene tir kabedo ducu lee oto otumo ki iye. He brought again another sign of death of cattle. Animals died all over and every place was smelling. Bot jo Icrael dok ope. And there was nothing happening in the camp of the Israelites. Ka i agikkine okelo En gin kemo eni ducu ka Parao cwalo kwena bot Moses ni, Wac ki Moses, an dong aye ni jone dong cito, ojuk dong gin eni-ni. Ci ka kicwalo kwena bot Moses, Moses lego Lubanga, wek Lubanga juk gin-ni dong, ci gik me nino acel-li cwiny. In all these various signs and all these curses that were happening, each and every day that a, a, a certain thing happened, Pharaoh would uh, ask Moses to now command his God to stop these things. He will allow the children of Israel to move. And when uh, Moses prays to God, the thing stops immediately. Me nyuto ni Lubanga tye tung botgi. To, to really clearly show that God is on their side. Lanyut acel keken ma dong kikelo ma dong pe dong twere me cwalo kwena bot Moses wek ojuki en aye lanyut onyo gemo me to pa lutino kayo pa dano ki pa pa lee weng. The last curse and the last sign that was shown to now uh, pressure. Pharaoh to allow the children of Israel to go is the death of the firstborn sons. Lutino kayo oto weng ki i lobo Ejipt, koko bed tye tir i lobo kabedo gang acel acel koko keken teke ka ma latin kayo pud tye iye onyo makwo to weng. All the firstborn children died all over. There was wailing all over the land of Egypt. Kabaka Parao owaco ni, Gwaru jowu weng wucit kwede. King Pharaoh accepted and said, Gather all the children of Israel and go with them. Jo-ni gugware ocito. They moved. They Lubanga left. dok ojingo cwiny Parao. God again hardened the heart of uh, Pharaoh Ooro monnye. and gathered all his armies. Wai jo-ni en ma gicito i nam-mi. That these people who are going to the Red Sea, Nam makwar ongolo nyimgio. the Red Sea has crossed their, their, from, from in front Ka ma of gin them. wok iye. Wherever they want, where they want to cross, there is no way. Wacitu wek watimgi, watyekgi odong i kulu. Let us go and then we, we fight them and finish them in the, in the, in the, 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 the Red Sea. Jo-ni gucokke ki monygi, jo Icrael gucito, oo ma dong nam cok, jo-ni bolo wanggi neno Apwa bino abina, apwa pa mony bino i komgi. The Israel, the Israel gathered and they moved towards the Red Sea. When they turned behind, they saw the, chief, the, the armies of the, the great armies of Pharaoh coming towards them. Dano okok ma dano ocelo i komgi, mon dong icelo acela. People cried. Pien dong ibito, dano celo acela dong. The children of Israel cried and directed on them because they feared death. Ento Lubanga owaco ki Moses ni, Juk lwak wek gin pe obed ki kalakala mo. But God told Moses that, Stop my, my people, let them not doubt, on, doubt me. Gin odo i wi pii. Raise this stick on the Go water pii. and beat the water. Ka Moses ogoyo pii, When Moses uh, tapped the water, pii tung odunge tungi, tung odunge tungi. Dye ngom odong ma mutwo, pe bene coto, calo pii pe oa ki iye. God immediately created a, a walkway through the Red Sea. Jo-ni gumol gukato loka. They moved until the other side of the sea. Lubanga okuro jo Ejipt obino odonyo i pii-ni weng me cito ka lubo kor jo-ni, ci oumo jo-ni ki pii-ni puk lawang acel, kodi ka jo-ni otum. God waited for the army of uh, Egypt to come and followed uh, the children of Israel to, into the waters. And then he brought back the water and destroyed all the, the armies of the. Ni eni ducu jo Icrael guneno ki wanggi. All this one were the, the children of Israel witnessed with their own Gin eyes. guneno ki wanggi. They witnessed with their own eyes. Dok bene gutimo ki komgi. They really did it with their own self. Ento ka ceng me kalakala pe rac, But ceng me kalakala omyero dok kiwac iwek dok kitek cal dyang aye ya ni en nen obaro wa pii, otimo dano i Ejipt-pi, mono cal dyang eni-ni. Ento pe opoya aye tye i wi dano. If doubt is doubt does not make someone really mad, can you imagine if the children of Israel again went and made their own god out of what they were wearing? Is that really the God who removed them from the, the, the land of Egypt? Is that not madness? Kalakala okwanyo gin madongo ki tango madongo ca-ni, ojwayo ki wi jo Icrael ngat a wiye po iye peke. Doubt removed all the great things, all the great miracles that God did to the children of Israel. No one would remember. Pi man, ka inen kabedo ma kalakala opoto iye, ceng kalakala opoto iye, jone gitumo liweng labongo Lubanga i kingi. For this reason, if doubt uh, falls on a certain area, on a certain congregation of God, all of them will be finished. No one will begin to fear God. They will begin to move away from the right uh, scriptures. Dano kadi ka bed nen gin anena ma kinyuto ni man Lubanga aye otimo, dano ma kalo akala pe ye. Even if someone sees signs and miracles that God has done, and they really tell him God did this, someone who has doubt will not believe later on. Omiyo i kare ma Yecu tye ka tino ticce, That is why when Jesus was here on earth uh, doing, doing, preaching the gospel, Dano cang a malo ki i kabutone, tingo kabutone cito gang ma wang dano neno. Ento jo ma kalo akala pud dok yubbe me lweny i kom Yecu aye ni pingo otimo lakit tim. Someone would get healed and remove their beds and go back home. But those who had doubt would again fight against Jesus, what he's doing. Dano cang oa ki i to, calo Lajaro-gi ki latin pa dato ca. Dano ao ki i to ma dong oto. A cako wot, cako cam, cako bedo i kin kaka. Ento en gin kaka-ni eno-ni dok gilimo Yecu me nekone dok. Someone is risen from the death and then the person is, uh, is brought out of death, out of the grave and lives again. And yet the person will begin feeding together with them, living with them. And yet that very same family, they will begin looking for Jesus to kill him. Guneno wang dano ma yabbe, lading yit winyo lok, langolo a malo ma dong kome opongo ligwiki, pe giye, lukalakala pe ye. They saw people who are blind, their eyes opening, and those who are deaf hearing, people who are lame getting up and walking, and yet those who have doubt would not still agree. Pud dok gin yubbe me lweny i kom Yecu aye me nekone-o. They organized Pingo again. timo lakit dano-ni? They again planned against Jesus and they wanted to kill him because of the miracles that he was performing. Pe giye ni Lubanga tye ki Yecu. They do not accept that God is with Jesus. Pe gumedo ki ye matwal. They didn't accept Paka gumedo ki neko Yecu. until they killed Jesus. Lakit likwaye ka jo-ni pe i kom gigi. Don't you think those descendants of such people are here today? Likwaye gi pe. And don't they have Kwaye pa descendants? lukalakala i kom gigi. Descendants of those people, don't we have them in our generation? Peke. Don't we have them? Ma i kare ma gin gidong, Pilato owaco ni, An pe anongo bal mo i kom laco-ni. Ci owaco, Neko, kineko, ka wuneko, remone odug i wiwa ki i wi litinowa ki i wi likwayowa. Jo-ni gulego. When Pontius Pilate, Gulego alega. when Pontius Pilate now realized that Jesus had done no sin and committed nothing and did not want to uh, uh, what to to, to judge against uh, Jesus, the people shouted and said, "Let us kill him! Let his blood be on us and our children." Ci en remo me kalakala ma kilego pire alega-ni, likwayo ka jo-ni dong otumo dong pe i kinwa i dwe-ni kare-ni, dwe-ni dong gipe, Do you think pe the, dong i wi lobo. do you think the blood of doubt that was uh, really prayed for by those children of Israel those days, you think they have now left us on this earth? Likwayo ka lukalakala dong onya madwong ata dong. Their generation have multiplied, too many of them. Likwayo pa jo ma ye. The generation of those who can Jo ma accept, ye ni Lubanga tye ada. those who accept and believe that God is real, Dok gin mo mutimme ni ada nongo Lubanga aye otimo. and something which happened is real, really God that did it, Likwayo gitye manonoko mo. they are very few. That Pien Yecu owaco generation. ni jo ma biye, jo me laro bibedo jo ma ngo? Jo manok mo. Because even Jesus himself spoke and said, Those who will believe and accept will be few. Ma nongo ni en opong i wi lobo madwong ata-ni likwayo pa lukalakala keken. That means the many who are filled up in this earth are the generations of those who are full of doubt. Jo mukene bene tye wa i dye kanica kanya in itye ka lega iye-ni, kadi ka bed wun jo ma pe wukalo akala aye en wulego kanyo-ni, jo ma kalo akala tye i dyerwu. Doubtful people even in churches where you go to, all the churches you go for, there are people who are full of doubt. Pien i dye jo ma oye Yecu ma yam guwoto kacel ki Yecu, lukwena ka Yecu, onongo likwaro lukalo akala kara bene tye i kingi. Because even in amidst the disciples of Jesus, there were people who are in the generation of doubt. I kingi onongo tye Tomaci. In, between them was Thomas. Tomaci onongo tye lakwar lukalo akala. Thomas was a descendant of the doubtful people. Ma owacci, Who said, Pe atwero ye. I cannot accept. Ka pe abongo wang ret ma i guro ki cing. If I don't touch the, the hands. Ka pe agudo wang lak tong ma kicobo ki kore. If I don't touch the ribs where I was Pe pierced, abiye ni I will not ocer. accept that Jesus is risen. Pe aye ni ocer. I cannot accept that he's risen. Mumiyo Yecu me bino ka kwanyo kalakala. Because that is why Jesus, when he who came to remove doubt, Onyutte bot lukwena atura i ot kit man. He came surprisingly into the congregation of the disciples. Surprisingly. Ci owacci, Tomaci, bin ibong dong. They said, Thomas, come and touch. Bin ibong wang ret. Come and feel. Tomaci owaco, Ah, da aye. Thomas said, Oh, I cannot agree. I Da have aye, accepted, in kare in. I have accepted that you are really real. Ma nyuto wa i kin ma wan jo ma wawayi wa oye Yecu-ni, lukalakala bene ngo? Tye i dyerwa kany. That means those who are full of doubt are even in the, in the midst of the believers. En gin co-ni eno-ni bedo calo jo ma ka in iryene ma imito cobo gin moni ki tong. Such, Eh? such people, Ludito yam waco ni, Ka in imito cobo gin moni ki tong, ene in dong inganya ma myero icwal tong ka cobone-ni, en goyo, goyo bot wi tong-ngi. Goyo tonge ki i kore kwe. Pien in aye wa i cobo ni tong dong cito me kanyo ken. In traditional Acholi, we used to have people who, who had spears to, you know, spear something. And people who have doubt, once they see you about to spear, they knock the, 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 what, the, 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 the stick of the spear and then you, you spear something different. I cobo dong mic. You, you spear miss. You don't really aim your point. Pi man bene, jo ma tye ka gengo lega pa jo ayera, gitye ka gengo lega pa jo ma Lubanga, gitye ka gengo lega pa jo muyeyo pe cito bot Lubanga. The, for this reason, there are certain people who are full of doubt, who are destroying the prayers of God, of the children of God from going directly to God. En aye tye ka lego ni, Lubanga tima gin akit man, Lubanga tima gin akit man, tima wa gin akit man ni, Lubanga cal two-ni, Lubanga ryem cen-ni. Nongo en ki kuca tye ka kalo akala i gin caka timme, gin caka timme. While they hear you praying that God heal me, God do this to me, A, B, C, D, for them in their hearts they're doubting, ah, can this thing really happen? It's not real. Lakwena Yakobo owacci, Jacob. Lega pa dano ma lego ma bedo ki kalo akala, legane pe cito kanyo. Pe Yakobo owaco man ko? Ah, the prophet, prophet John said, ah, someone who prays doubtfully, their prayers will not go to heaven. Legane pe o ka mo. Their prayers will not reach anywhere. Lubanga pe obiwinyo legane. God will not listen to their prayers when they're full of Pien doubts. legane bedo calo nam ma bedo ka twagge, yamo ma yamo twago ni twaga, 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 pii ka bedo ka tagge ni taga, taga, taga. Ka in wa iket gin mo wek gin gucung iye mot iywe kite, yamo bedo ni taga, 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 gin cung kenyo. Because, because their prayers are like a wave in the ocean. If you find a wave in the ocean and you want to put something to stand in that wave, do you think it can stand? It will not. Gin eno bene bedo ka tagge atata, mogo bwoto. That thing will also be shaking in the wave. Sometimes it will fall down. Mono gin mumiyo Yakobo owaco ni, Jo ma gilego kun gikalo akala pe gubinongo gin ma gilego-ni. That is why John said, when you pray doubtfully, you will not get what you want. Pien kare akara gengo legagi-o. Because doubt will stop, will prevent your prayers from reaching Pi man God. kadi ka bed wan wa i kom bedo walegi, tekke lukare akara tye i dyerwa, nongo kare akaragi-ni bedo ka teko legawa. Pe kumeno? Lega myero ocit bot Lubanga atir, kare akaragi bedo ka dongo legawa atata kuman, atata kuman, legawa bene pe obio bot Lubanga. For this reason, even if we are to start praying right now, and we have people who are doubtful between us, They will begin knocking down our prayers because they will be saying, Can this thing reach God? This is not real. Can it happen? So they will always prevent our prayers from reaching directly to the throne of God. Meno aye rac pa kare akara. That is the, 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 the bad side of, of doubt. Kare akara Doubt omiyo lwak jo mapol wek ko aket ni ki i lobowa kany me Uganda. Let me give you an example of this country, Uganda. Lok pa Lubanga. The word of God. Oo botwa kany i mwaka alip acel ki 877. Lok pa Lubanga dong oo botwa kany. The word of God came to this uh, to Africa, this land of ours in Uganda in 1877. Ento pe bedo ki kare akara ma dano pe ye. Because people were full of doubt that they would not accept. Dano core ka cito bot ludini. People came in, in multitudes to go to uh, the believers or to, to the preachers. Gicako nyinggi. They went to the religious men to start their names. Abatija in i nying Won. I baptize you in the name of the I Father, nying Wod. name of the Son, I nying Cwiny in the name Maleng. of the Holy Spirit. Dano tye dong odoko dano pa Lubanga. This person now, Dong ibongo tye dong odoko dano pa nga? they will say now, this Dano person pa is, is Lubanga, a dano child pa of Kricito God. dong. This, this is a child of, chi- a child of God today. Kibatija dano dul dano weng kibatijagio. They baptized many people. All people Ento were gin onongo baptized. ni pi kare akara, But you find because of doubt, en dano ma kibatija ma kilwongo ni Lakricitayo nyo Lakricito-ni. a person who is baptized and, be, and, and or named a Christian, Ibinongo ni pud tye ki Lubangane kita kit Aron gi otimo mere ni. You'll find them having a small god somewhere where they worship, not the God who they are baptized in the name. Lakit Lubanga ka Aron gi ni pud opongo piny ata. That type of God which Aaron created for the children of Israel, they still have it with them. Mogo ma gin oguro agura tye i dyekal. Others, they have, they have made it to be standing in their compound. Ento nongo cito ka lega. And they go to church. Dugo woro en Lubanga. They come and worship their small God in the compound. Mogo tye ma kiketo aketa wa i ot i tyelo. Others they place them in the inside of their house. Cito ka lega. They go to church. Dugo woro en Lubanga. They come and worship their small God in their in their hiding place. Mogo tye i dog kulu. Others are in the river banks. Cito ka lega i kilicia. They go to church. Dugo pud woro en Lubangane ma i dog kulu. They come to worship that small God in the river banks. Mogo guyubo lubangagi Some people, tye i te bunga i te yen madongo. some people made their God and placed them in the forest. Gicito ka lega. They go to churches. Gicito gimato bedo wa kom pa Yecu. They also go and uh, take wine. Gidwogo en i te bunga bot lubangagi. They go back and worship that small goddess in the, in the, the forest. Jo mukene guyubo lubangagi tye i ot ajwaka. Others have their God in the houses of the witch doctors. Ma ka kom peko ki kom ma tye i ganggi, ma tye i komgi, ma tye i kom litinogi, gicito ka nongo kony ki bot ajwaka iye. If they have problems, issues on their children, on their families, they run to the witch doctors for witchcraft. Ento i gang lega aye cito ka nyutte anyuta ni an Akricito. But in church he goes and pretends and says I'm a Christian. Ento ka moko ni Lubanga kikome en cito i ot ajwaka iye, pien Lubanga kikome tye i ot ajwaka iye. But instead of confirming that the, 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 I'm a Christian and I worship God for real, he goes to his goddess into the house of a witch doctor. Pi kalakala. Because of doubt. Pi kalakala oweko i kare-ni en ma wan watye-ni, tye jo mukene ma dong tye macalo dini madit ma nongo jo mukene woro dyang aye. Because of Dyang doubt. aye ma woto. Because of doubt, in this generation we have people who worship uh, cattle. They, they have animals that they worship. As Ci their kit God. gin aketa ducu mapatpat ma Lubanga aye oketo, inongo jo mo tye ka woro macalo dinigi. Some people have a religion where they worship a certain creature, uh, like an animal, a tree, or something. Ma ka kare me worone oromo, ma gimito kicit ka worone olumuku, dano gware ki i jang lobo ducu gicito ka woro en gin eni ni Lubangagi tye kunnu aye, kenyo aye Lubangagi tye iye. They, they make certain seasons or times or periods where if they believe that this is the time now to go and worship the God, people come from all over the world to go and worship that in that place that they, they believe that God is there. En kombeddi wi lobo tye-ni. Today in this current world, Pol dano ma gin giwaco ni gin gitye Lukricito nyo Lukricitayo, many people who say they're Christians, gin girom aroma they're equal to rom aroma ki jo ma kigwerogi agwera, kigwerogi ki nying Lubanga. They're equal to people who are just immunized. Eh? They were immunized with the name of God. Eh? Ki vaccinating gin They're vaccinated in the name of God. Eh? Ma iwacci, Agweri ni nying Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Where you say, I, vac- I vaccinate you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ento en yat agwera aye ma kiketo i kom dano-ni, wek ka kom two kikome ma dong neko dano-ni dong obino, onong dong remo pa dano-ni tye ki kit remo two moni. Vac- Vaccines are always given to someone to protect you from attracting a certain disease. Wek dong two-ni pe dok obin obwo remoni wek pe oneke. So that that disease will not come and overtake you and kill you. Pien onongo lawote mo ma tye cal ki en ma larerem en, ci dong gin bedo ka tuko atuka, dong bedo ka bwole abwola, ci dong kato pe dong ito. Because the disease finds a vaccine in you will never kill you because it has seen something stronger, similar to it. You will not die. Meno tyen lok me agwera eno. That is the reason for vaccination. Kigwero anyo. Measles were people were vaccinated. Wek ka anyo obino i kom latin, anyo dong pe obwo latin pien remo anyo dong tye i kome. So that when measles come to a child, will not now uh, kill the child because the vaccine is already on them. Ento en tye i kom latin-ni, pe kom anyo kikome ma neko dano. But that vaccine on the child is not the real uh, measles which will kill people. Awora ma giwero awora. It is just some kind of uh, a, a man-made thing. Pi man, niye ki ki bedo Lakricitayo pa dano ma dano tye kede i wi lobo-ni obedo mere awera ma kiwerogi awera ki nying Lubanga, wek ka dong lok pa Lubanga me ada ma neko bal-lu kwanyo jogi-wu ka dong oo, in dong ibwolle abwola ni, Aa, an dong ngo? An dong yam i batija an dong, an dong Akricitayo. Dong kibwaktinezi in me lweny ki me ada ma dong bino neko bal-lo-ni. Ineno gin, gin ma Catan otimo? For this reason, the devil has vaccinated people with names of Christians. I'm a Christian, I'm a believer, I am a, I'm a real believer. So now when the real truth of what the scripture says or what the Bible says comes, that you should not commit sin, and someone comes and tells you, you now pretend and say, For me, I'm now a believer. For me, I'm now a Christian. Ento in dong bal ma nying Lubanga neko-ni, nying Lubanga, nying Yecu ma ma kome dong kikome-ni, nying Cwiny Maleng dong kikome-ni, neko bal-lu ki i kom dano, neko woro joko ki i kom dano, neko kit gin mo keken ki i kom dano-ni, Dong pe romo neko me ka ngati eni pien ngati eni dong wacci mege dong en en dong eye Yecu. But you find such a believer or such a Christian who pretends to be truthful is committing sin and yet the name of Christ, the name of God who is is talking about should have destroyed, should have killed all those sins from their lives. Ento dong pe romo neko. But cannot kill because they are just mere names. Man en gin mumiyo komiti wan otuc jiri mo watuco jiri me ada ma kwanyo bal ki i kom dano. Wayenyo ayena dong ki dano pien dano dong gigwero ki nying Yecu gigwero dong wek dong odony i wir me niang me ada ni eni dok pat ki mega ma gigwera ni wek en olokke tek dong ma pe bituko tuko. That is why it is very hard to preach the gospel, the truth, which can remove sin from somebody's life. For them now, they pretend and say, ah, for me, I'm not a believer, I'm a, I'm a Christian. Even if you preach to them the truth, they will not accept, they will not want to take it because they are now pretenders. Oweko nongo dano pa Lubanga kikome kobedo dong pe yot. That is why to get the real person who believes and has fear for God is not easy. Kadi lok me ada ma dong watito kuman-ni, jo ma giwinyo, jo ma bene girwatte kwedwa nino ducu i yamo, jo ma kigwerogi agwera pe gubiye. That is why even if we preach the truth, we tell the truth to people, even those who hear us on air, they don't believe. Mumiyo dano tye ki kare akara wa i kom lok pa Lubanga me ada dong dano kare akara. That is why even people doubt the truth in the word of God. I kare ma wod megiwa ma gin gitye i Australia. When our brethren is in Australia. Wod megiwa ma gin gitye lutugi, kakagi, gin gitye i Palabek, i Paludan kany. Wod megiwa me Sudan ma anyira obedo i lobogi, ci gin kobedo gitye botwa kany. When our brethren from Australia who has brothers who came from Sudan and they have their brothers who are, are refugees in Uganda here. Jo-ni ma tye i Australia-ni olegowa pi neno lok ma wan watito me ada ki i yamo kiti enoni. Ki caden me ada ma Lubanga obedo ka tiyo i komwa, i pacowa, i lobowa, guniang ni ada Dul pa lulega dini dul me ada ma romo konyo dano. When the brethren in Australia watched this on air program and they saw us preaching the truth, when they saw the truth, they understood that these people are really the people of God. They understood. Gulegowa ni wacwal jiri, wacwal lok pa Lubanga ma wan otito ni bot utmegigi ma gin gitye i kam, wek gin gunong lok me ada ogonygi. They requested us to take the gospel, the gospel truth, to their brethren who are refugees in the camp, so that they can accept the truth. Wan waye. We accepted. Waye. We accepted. Ento i kare ma gin gucwalo lok bot lutugi ma kunu ni, Wacwalo lutic pa Lubanga ma gin gia ki i Uganda botwu kenyu, gin gubibino botwu ka titowu lok pa Lubanga, wukur jolgi. When now they sent a message ahead of us into the refugee camp that we are sending for you servants of God who speaks the truth to come to you and tell you the truth about the gospel. Jo-ni ca ocako bedo ki kare akara. Those people started having doubts. Ni ada? Is it true? Dul ka lulega ni dul me ada? Are those preachers the truth? The people who are righteous? Pien gin ma weko kare akara tye. Because why there is doubt? Dul pa lulega odoko dwong ata i wi lobo. Many people are pretenders of believers. Ma mogo bene dano, dano keken gidok pi kare akara. Pe kare akara aye weko gin tegi. Gin marac ma gin neno ni gin-ni pe ada. Sometimes they don't doubt because of because of they are not believers, but what they do is what makes people hate them. Ci oweko gin obedo ki kalakala. That is why they began to doubt. Ci owaco wun dong wukelle wa ludul pa lulega dong eno ni, Ada, wuniang ni co-ni co me ada, pien kobedo dano tye ka mito jo me ada. Then they asked, You are sending for us those servants of God. Are they the truth speak the truthful people? Are they really the true people of God? Because people today, people are looking for the truth. Ci omiyo jo-ni ca guwacci, Pe wubed ki kalakala, jo-nu lok me kwanyo kalakala. Then the Australians told them, Don't have doubt. Jo-ni wan watyeko kwed. We have investigated these people. Wanenogi. We saw them. Wawinyo lokgi. We have heard their message. Wawinyo caden ma gin gubedo ka tiyone ma Lubanga otiyo, caden ki lweny ki jogi ma ka pe jo me ada pe loyo ki jogi macalo magi. We have seen the testimonies that they have been telling and how they fought the devil. If these people were not righteous and they were not telling the truth, they would not fight like that. Wuye wek gin gubin. Allow them to come. Ci jo-ni guye wa ee, wucwal gubin. Then they allowed and said, Let them come. Ci dong wacito kunnu. We went there. Wacwalo lok pa Lubanga. We took the word of God. Jo ma guye. Those who accepted. Obedo gin gumoko. Today they have confirmed. Ni ada. That it is true. Jo-ni kare onongo gikelo wa jo me ada. That these people were telling us and bringing to us people who are truthful. Kalakala gua. Their doubt moved on. Pi They left man, them. For this reason, kalakala i kom ada aye rac. to doubt the truth is the, the worst thing. Ento kalakala i kom gin ma kite pe niango dano pe bac. But to doubt something which you don't understand is not bad. Ka ikalo akala i kom gin ma kite bene pe niangi, kong ka ibed ki kalo akala kun nongo ikwedo, kwed dong maber ka dong wek kalo akalani oa. If you have not understood something properly, first do your investigations properly so that you can now remove the doubt. Wek bed pe idony ata. So that you don't just join them without understanding. Pien kit Lubanga ma dano woro kombeddi-ni dong Kitgi dong mogo kelo kare akara ada. Because there are certain goddess, some man-made god that people worship today, which brings doubt on people. Meno aye gin ma omyero waloke i kom lok me kare akara, wek ka in itye akara akara i kom Lubanga kikome, wek kare akara-ni oa. That is the message we have to, for you today, that we will tell you about doubt. So that if you have doubt on God, you, we should tell you that God is real. Wek ilub lok pa Lubanga me ada. That you should agree to follow the true word of God. Legawa ki lok pa Lubanga me nino matin nongo wagiko kuman. We want to stop like this today. Walego kwaya wek gin go. We request the choir to give us a song. Myero wa wer. A song. Ah, walwongo jo ma gin gimito larre. We want to welcome those who want to be born again Wek gin gudyer kwogi bot Lubanga. so that they may give their lives to Christ. Pien man aye kare ma in iromo nongo gum me larre me ada. Because this is the time where you can receive the great blessing of the true gospel. Pi man, ki ka ma in itye iye. For this reason, from wherever you are, Iromo a malo iilo cingi malo. You can rise up and raise your hands up. Iromo gungo piny iilo cingi You malo. can kneel down and raise your hands up. Ci ilubo lok ma awaco-ni me And, bi me miyo kwoni bot Lubanga. and you follow after my words to Wac give your life kuman, to Christ. Speak like this. An tye laye Yecu I have accepted Jesus today me bedo Rwotta ki Lalarra. to be my Lord and Savior. Akwero Catan I denounce the devil ki ticce ducu. with all its works. Alegi Yecu, I pray, Jesus, timma kica forgive me i balla ducu on all my sins ma atiyo i nyimi that I've committed in your presence pe kwiya in. for, for the ignorance I had on you. Lwoka ki remoni Cleanse me with thy precious blood, mo pira which was poured for me, an ma labalo, me who is a sinner, wek abed meri matwal. so that I may be yours forever. I nying Won. In the name of the Father, I nying Wod. in the name of the Son, I nying Cwiny in Maleng. the name of the Holy Spirit. Amen. Amen. Jo ma gin dong gin gujolo larre. Those who have accepted Christ, Iromo miyo ripot-ti. You can give us your report. Kit macalo jo mukene mapol dong gutimo. Just like many others have done. Kun itiyo ki namba cim man. You can use these phone numbers. Nyo ka lok mo tye ma imito kubbe kwedwa. Or possibly you want to connect to us and uh, speak to us something. Kubbe kedwa ki namba cim man. Connect to us through these numbers. Jero abiro abiro aryo. Plus 2567. 38. 2 3 8 7. 8 83. 883. Anwoyo. I repeat. 0 7 7. Plus 2567. 2 3 8. 2 3 8. 8 8 8 3. 7 8 8 3. Namba cim mukene. Another phone number. Plus 2 5 6. Plus 256. 3 84. 3 9 4. 8 1 4. 8 1 9. 7 8. 7 7 8. Anwoyo. I will repeat the same number. Plus 2 5 6. Plus 256. 3 84 4. 3 9 4. 8 4 4. 8 4 9. 8 1 4. 8 1 9. 7 8. 7 7 8. Ah, walego. Let us pray. Wapwoyo deyo bed boti Rwot Lubanga lutino ducu go gummi i kom gin ma dong kombeddi gin guilo cwinygi malo boti ci gin gujoli. In bene ijolgi. Ye Rwot Lubanga wek ibed Lubangagi, Rwotgi ki Lalargi. Ye wek itimmigi kica kit macalo itimo kica ki wan ki lwak jo mapol ma kombeddi dong gin gulokke gudwogo boti, wek gin gucung i kom kwena man me ada ma gonyo dano nia ki i twec pa Larac, ma twero ducu gwokgi ki i kabedo ma gin gitye iye. Bor piny mo peke ki boti in Lubanga, in itye i kabedo ducu, wan aye watye i kabedo mapat pat pien lobo lac. Lubanga ma lakica wa pe tum, tim kumeno ci imedde ki telowa i program me yubbi me legawa me cabit ducu, telwa iye pien kony tye iye madwong adada. Winywa man i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen.